Assalamu alaikum. Aijja 23 tarík Februari 2025, roibaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Arkanor mazé militari sorkare pilin loi becá-becí bum ókkol féladde, iínottún keéngorí basiyóre pablik ókkol tákibo de yíanolla focíkkon dedde yíanore zana giyé. Arkanot bekkúnottún aró dhoóñr cófrut asé dé, fanir lainor militarir gáñthire kobza goríbolla larái gorédde yían zana giyé. Añsing ziyól hánattún musólman ókkol hodún aikkafot ainné dé hítararé, kintu basána goríyoré militarit golibolla becá-becí saf dedde yíanore zana giyé. Ehónor cómoi Bormát soledde hálotore fáisala goríbolla ASEANor nominda ókkole Indonesiar mazé mitinot boiccé dé yíanore zana giyé. Italir sorkare Bangladecót asé dé rifuzi ókkololla 3 miliyon dholar dan goijjé dé yíanore zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyoré bidiyóre céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanot Mokbagi militari larái cúru óiye dé yá óite e foijjonto militari sorkare pilin loi dhoóñr dhoóñr bum ókkol, héndilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyóre manúic zon bicí moredde ar górbari ókkol furi zargói dé. Entú manúic morattún keéngorí basi faribó dé, bumottún keéngorí kakui gorí faribó dé, héndilla torika ókkol bagiye pablik ókkolore cíkadde yíanore zana giyé. Arkanot asé dé cófrut dhoóñrot bekkúnottún aró dhoóñr Bormár militari sorkaror fanir lainor fóusor gáñthire dohól goríbolla Saipou Thong hóde híbat asé dé Dheyáñwoddi rete thaná cóure Mokbagiye furafuri dohól loibolla muáitta óite héndilla dinor 8ta foijjonto bicí zobordós larái goijjé dé yían elakar maincé zanaiyé. Añsing ziyól hánattún 900or uore musólman ókkolore aikkafot ainné dé, héntu héndilla 14 bosór óite 45 bosóror bútore manúic ókkolore basána gorí militarit golibolla becá-becí saf dedde yíanore zanaiyé. Iínoré Februarir 19 tarík Añsing ziyól hánattún aikkafor uddecce ainné. Héçe maiyafuain só, héndilla gurafuain só, bekkúne 900or uore manúic asé dé hítararé aikkafor therangor mazé taráre toitta táibolla zaga diyé dé yíanore zanaiyé. Ehónor cómoi Bormát soledde hálotore fáisala goríbolla ASEANor aththúaremu Kao Kim Horún hóde íba edde héndilla ASEANor Bormár fokkóttun asé dé kuzelle Usman Hácim hóde híba 21 tarík Februari Indonesiar Jakarta thon hóde yíanor mazé tará solla mocuwara gorédde yíanore zana giyé. Itali sorkare Bangladecót asé dé Rohingya ókkololla 3 miliyon yuro dan goijjé dé yíanore zana giyé. Héndilla 3 miliyon yuro iínoré UNHCR ar WFP re bak gorí diyé dé zana giyé. UNHCR ore 1 miliyon diyé dé iín óilde UNHCR e héndilla manúic ókkolore kard diya, rejistrecon gorá ar górbari bañdí diya, héndilla gar arabiyotor modot gorá ar saf suturar befare ham hormo goríbo dé héçe hóros goríbo dé yían zanaiyé. Héndilla WFP re 2 miliyon yuro diyé dé iínoré WFP e Rohingyalla zoruri hánar bebosta gorí zaibo dé yían zanaiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla nuya nuya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyoré bidiyóre céar goríbolla beggúnore aros.